Tá cuimhne na maidin sin có solar magna go dabhar fin an leabhar go hála sé inné. Bhí mé an bís. Ní raibh is agam cad a dheochain dom an bhreat leo. Gúisigh mé go luath agus d'éirigh mé de gheith an maidin seo. Rinne mé sios staire. Duscail mé mar bronntanas. Fuair mé gá taicéad do éire in aghaidh Spáinn. Bhí áit an domhain bhí mé an buíoch. Thug mé cur do mo cara Adam teacht in éanaach liom. Tháinig Adam go dtí mo cheach agus cuamar go dtí an clé ar an eitleán. Nó sric mé ar an stadal mhór bhí slua mór ann agus bhí ar an brúis teach tríd an súla go dtí gur sric mé ar mo hiíochán. Bhí éire ag gimmart i gcónaí Spáinn, bhí éire cór ó mhór. So clé seo chunig mé mo lóchas sport éad Magidi. Is beag duine nach mat lo éad Magidi. Bhí an clé go híntaach, bhí an atmosfér electrach agus bhí an gá fear an iontacht ag leat ama bhí sé gá náid ar Spáinn. Ag tús an dara le scóráil éad Magidi an cúg. Cúg an slua físeán. An sin fuair éire kicks air. Thóg Robbie Keane an kicks air agus scóráil sé cúg. Cúig an áit físeán. Tar éis tamil fuair Spáinn kick pinóis agus scóráil sé. Bhí mé ar buile agus bhí an díam arm. Bhuaigh Spáinn an clé agus bhí díam an domhan an éire ach beidh lá eile ag an pádraic. Bhí sé clé iontaach. Beidh cuimhne agam go lá má bháis ar an clé sin mar a bhí an scéal gomsa an lá sin.